Сәлеметсіздер ме, 6-шы сынып оқушылары? Бүгін біз 88 пен 98-ші бет аралығындағы жаттығуларды орындайтын боламыз. 88-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. 89-шы бет. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы. Жеті Б. Жеті Б-ның жауабы. Сегізінші тапсырма. Сегізінші тапсырманың жауабы. Тоқсаныншы бет. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Тоқсан бірінші бет. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы. Сегізінші тапсырма. Сегізінші тапсырманың жауабы. Тоғызыншы тапсырма. Тоғызыншы тапсырманың жауабы. Тоқсан екінші бет. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. 93-ші бет. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 94-ші бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 95-ші бет. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. 96-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. 97-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. 98-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы.
Екі және үшінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы.